E playoff di Little League Senior Division pa mira cual liga lo haya derecho pa forma seleccion y representa Aruba na Puerto Rico a continua den Stadion Nadi Cruz Crismo Angela y cu bon publico pa mira e wega. E combinacion South y Center ta perde di North League 5-2. Di dos wega, South Center ta bounce back y gana 10-0. Di tres partido, North League ta bira gana 6-5. Y ayera, e combinacion di South Center ta manda mihor pitcher riba monticulo Danny Gomez, cu ta tira un tremendo partido. Pa e combinacion di South Center gana cu score di 13-1. Awor tin e ultimo wega pa dicidi ken lo representa Aruba den campeonato latinoamericano. Tin un motibo cu a pone weganan un tras di otro. Wak, mi ta kere nos tin wak dos cos. Ora bo bay pafó, bo no trae otro. Ke men, bo tin traha pitcher. E tempo na ya, nos ta haci competitie cada siman uno, uno, uno. Ke men, e mes pitcher ta tira awe, ta tira otro siman. Y e biaha aki bo no sunge mes con cu bo ta hunga pafó. Tur trae, tur dia. Ke men, bo tin e reglanan di picheo, ke men awo bo ta siña hunga ke regla di picheo. Ke men, bo tin traha pitcher. Bo tin cu traha pitcher. Asina un pitcher ta por dura mas tambe. Pasobra si bo tin un pitcher cu ta sea bo ta usa, e ta dura hopi, no? Pasobra mes, e pitcher cu tira e prome wega aki aki, e ta bay tira mas. Pasobra su dia nan, bo tin cuando bala ta hunga, se tira 105 bala, e no por bin mas. E tin playoff ki, pasobra tin 4 dia di descanso. Ke men ke no por bin mas. Bo ta proteha pitcher. Y esun cu pasa 45 dia bala, tin, e tin un dia di descanso, no, 2 dia di descanso. Ke men bo tin wak como traha cu bo pitchernan. Nan no ta proteha e pitchernan. Asina cu cada liga mester tin pitcher. Pasobra si bo no tin pitcher, lubida. Si bo tin pitcher, bo ta lubida. No tin lugar. Y bo no por hunga, pasobra bo tin cuminsa siña ki regla di picheo. Ta bon. Y nan ta comprendiendo bon con e ta asina? Nan ta comprendiendo bon bon con e ta, pasobra mi ta kere ora bay afo, si bo haci un mistake bo perde un pitcher. Ke wende biaha aki nos ta hacié pa bo siña regla y con bo ta usa practica riba veld. Fanaticada, con nan yega e weganan aki? Wel, e ta yenando hopi bon. Mi ta bisa tin un average di 170 persona pa dia, ke men ta hopi bon mes. Publico ta goza di e weganan cu ta riba bon nivel. Bo ta mira toch, no mester train tiki mas den picheo. Esey bo ta mira hopi Aruba mester hopi picheo, no? Mi ta kere no mester bin cu regla pa e picheonan ki descansa e mucha descansa hopi y pa asina mucha nan brasa bon. Pero en general e fanatico ta diverti di tur e wega. E wega ta bon. Ke men cu nan ta diverti di e wega aki. Mi ta kere hopi tempo nos tin wak tanto hende sigui den e tribuna aki. Playoff semifinal di futbol Division di Honor a continua cu e partido Britannia-Dakota. Prome 15 minuut un Dakota desorganisa, dunando Britannia tur oportunidad y Britannia aprovecha pa bay dilanti 1-0 na 15 minuut cu gol anota pa Jayton Odor. Despues di e gol, Dakota cuminsa un tiki mas organisa y riba un cruce dilanti gol e defensa di Britannia Derwin Donata ta cop e bala den su propio gol pa e partido empata 1-1. Di dos tempo, e wega bira mas balansa, atake di ambos banda y un biaha mas ta Britannia ta bay ariba. Un tiro di skina di 51 minuut, awor bon cabesa pa Terger Ruiz pa Britannia bay ariba 2-1. Pero na di 57 minuut, un pase largo na banda robes, Peñate completamente liber, ta los un tiro lastra, cu ta resulta den e gol di empate 2-2. E wega continua cu ambos ekipo hayando oportunidad di gol, pero tironan tabata malo. E referee a duna 4 minuut adicional. Aki, un fayo den defensa di Britannia. Abdul ta 30, bon, pik bala, kita keeper y deposita bala den gol pa Dakota logra nan di tres victoria di playoff semifinal. Prome parti di partido, un Dakota desorganisa. Durante prome tempo, nos ta full bruha riba veld, tur hende por a esey, nos ta desorganisa riba veld. Nos a haci un par di adjustments na halftime, cu a logra cu nos toch por settle den wega, nos a cuminsa un tiki drive den wega, te cu nos a cuminsa haya nos golnan y nos a yega na un victoria den laat 90 minuut. Awe ta Bossi, te amo pa cambia halftime na e ta draai actual prome tempo, no? Esey ta un di nos bruhacion, no ta solamente eso, pero nos a dicidi di haci un cambio cu a resulta nos bon y al final cu nos a logra 3 punto di anochi. Hay varios oportunidad cu crucenan bunita. Bo ta mira cu ansha, ta tin mucha cu ta tira bala nan asina? Sigur cu si, esey ta di prome minuut nan caba, ora a cuminsa, nos ta basta ansha riba bala, nos no por haya nos drive. Y ora cu nos haci adjustment na halftime, pa cu hungadonan, set nan un tiki riba veld y nos a logra awor aki toch, nos a haya e wega balansa di dos tempo. y nos a logra. Defensa tambe tabata 100% awe. Sigur cu si, dos cornerbal, dos gol di Britannia, nos a nota esey tambe cu nos tin trabou pa haci parti defensivo. Ya, tur team tin trabou pa haci, pero nos sigur den parti defensivo nos tin trabou pa haci pa e siguiente wega. RCA djadomingo. RCA djadomingo, mesun meta ta keda mesun cos, gana e wega ey nos ta mas cerca di nos meta cual ta yega final. Tur mucha ta ok si pa djadomingo? Manera por wak, ya, cansancio ta un rol y nos tin cu recupera un dos hungador aki aya, pero nos ta mi ta kere nos ta completo pa djadomingo. Cansancio ta pone cu bo ta perde concentracion y Dakota probecha bon. Si abo no anotá, nan ta anotá bo. Mi ta haña ku ámbos ekipo a krea su oportunidatnan di gol. Si mi wak e wega realísticamente, mi ta kere un empate lo tabata mas na su lugá. Pero ya, esei ta futbòl i nan a probechá di e chèns i nan a skor. E ta bira un tiki mas difísil ku lokual e tabata ta. Nos tin e promé rònt a kaba tres tres wega, nos tin tres punto. Locual bo por bisa si bo a concentra un tiki mas miho lo sikiera bo tin cinco awoki pasobra bo lo a empata e dos otro weganan. Locual ta yuda mentalmente tambe cu bo ta bisa hey ma sali fe de eerste ronde di playoff mi no a perde ni un wega pero awoki bo tin den mente hey dos wega perdi y ambos ta contra e dos teamnan cu nos no a gana den campeonato tampoco. Dus mentalmente e ta pisa duro pero ya esey ta keda un trabao cu nos tin cu bay haci awoki no solamente riba tereno pero mental tambe pa pep up e guysnan pa nan bin bek. Y Brazil ta cla pa ricibi e atletanan di mundo henter y tambe fanaticonan di deporte pa Weganan Olimpico 2016. Aruba Bank ta informa cu falta solamente 72 dia pa e fiesta deportivo inicia. Tiki mas cu dos luna. E tempo bula. Oh, mira aki, Franci. Puro pa caba pasobra 14 mi sa con lihe por siña, pero anyways. 70 dia mi ta kere ki por si, no? Mi meni. Si. Ki hende por siña den 70 dia? Ki bo opinion ta? 14 por siña baile samba den 70 dia? Mester por.